אַצינד, ווען ס'קערט די ראיה מיר זיך אום צוריק אַליין, איז מיר אַ ריס די אויגן עפֿנען און זען מיט יעדן גליד דאָ, אַז ס'איז מיין האַרץ אַראָפּגעפֿאַלן ווי אַ שפּיגל אויף אַ שטיין און מיט אַ קלונג פֿון בראָך אויף שטיקער זיך צעשפּליטערט. געוויס איז אויך אַ יעדער בראָכשטיק ניט באַפֿרײַט צו זײַן אַן עדות וועגן מיר ביז מײַנע לעצטע פֿיר באַשערטע איילן. צוטרעט מיך נאָר נישט דו, אָ ריכטער מײַנער צײַט, ביז איך וועל אָפּזוכן אין אויסשאָט די צעשפּריצטע טיילן. איך וועל זיי אויפֿקלײַבן, פֿאַרפּרוּוון איינס צו איינס, באַהעפֿטן זיי בײַנאַנד ביז בלוט אין פֿינגער זיך פֿאַרשטאָכן, כאָטש ווי איך זאָל זיי קונציק נישט צונויפֿקלעפּן, אַלץ איינס, וועל איך אין דעם זיך שטענדיק זען פֿאַרקריפּלט און צעבראָכן. ערשט איצטער קומט צו מיר אין טרויער דער באַשייד. אין וויי פֿון איבערשמעלץ באַגרײַף איך פֿלאַמיק דעם פּײַן פֿון וועלן זען זיך אין שפּיגל גאַנצערהייט, וואָס איז אין בראָכשטיקער צעזייט אויף אַלע שבֿעה ימים.